Ngari-ngari base camp sepi banget. Dan gua main ke rumah Iman, udah lama gua nggak main ke rumah dia. Assalamualaikum. Man. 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 Ngapa aja bang? Ngapa aja? Ya. Selamat lu man. Lu kata gua pengemis. Lagi ngapa sih? Ah, gua lagi rebahan enak-enak pakai disamper lagi ah. Lah, sebagai anak muda, ngopi man. Rebahan mulu. Ngopi mulu asam lambung, naik. Ya juga sih. Ayo ah. Udah lu ke samping dulu ah. Ya. Ribet banget mah orangnya. Ah. Mana kopinya? Udah man. Yang ada dulu. Kebiasaan banget. Lagi dah. Gak ada duit gua buat ngopi. Kagak punya duit ngajakin ngopi. Gimana ceritanya? Kan di rumah lu mana ada kali nyetok mah. Ya, tamu yang begini mah mendingan tendang. Begini mah nyusahin orang doang, nyusahin tuan rumah. Ya, udah lah. Jadi enak gua. Kali-kali nyusahin Iman. Ya. Buset, lama banget sih man. Ada kali 10 menit mah ini gua nungguin. Lama banget bocah jadi kopi dong juga. Ah, gua rebahan dulu dah. Buset, si hitam kayak raja lama-lama. Terus beliin kopi, dia tidur. Mana gua mulas lagi, sial, sial. Berak dulu dah. Buset, kateng, gua kira gembel dari mana? Mandi juga belum tuh bocah. Mana bobot tengus lagi. Sore-sore sih udah tidur di rumah aja. Terkelewatan lu. Lu kagak diurusin apa mamanya? Udah. Sore-sore pulang aja. Hei, bangun lu. Hei. Buset. Angles banget, angles. Nonton bola kali ya lu ya. Buset, si Ateng tidur udah kayak mayat. Kalau bangun-bangun. Buset, mana ada kopi lagi nih. Takut lagi nih seger diuyung. Takut lagi gua baru tidur. Mantepnya. Buset. Buset. Bener ini ya kata orang-orang. Kopi bikin melek. Buset, ah gua habisin aja lah. Mantepnya, melek ya mata gue langsung. Oh iya ya, gue kan suruh beli beras sama mama gue. Ngapain gue di sini ya? Buset, siapa sih ya hitam? Tidur lah iya kopi gua, buset habis, ampasnya doang. Kagak sekali lu loloh ini. Ah, gila, rumah aku begini. Sakit temen gua. Dah, rumah. Cepet rumah. Ah, dua kali ini mah setan lah. Ah, keren. Awas lu, ini gua lu. Mayat, lu kayak mayat nih. Gua kasih nih, mantep nih, mules-mules lu. Apa ini? Waduh. Apa? Mules tuh, mampus tuh. Tuh, pas gua ceboknya tangan kanan, mampus. Biarin tuh, gua lagi implang aja ntar dari kaca, mampus tuh. Lah, ada kopi nih. Set, Iman, perhatian banget dah, emang dia doang yang perhatian sama gua. Nah, kan jadi enak gua begini. Kali-kali kayak lu, Man, nyenengin gua. Yang bener nih dia. Kali ini baik banget lu, Man. Parah. Tapi rasanya anyir-anyir ini. Kayak ompol bayi. Nggak apa-apa lah. Mayat hidup. Bangun lu. Iyalah. Iya. Tapi kopi udah lu uyup itu? Udah. Iya, mantap. Tumben lu perhatian sama. Iya, udah kebayang sama lu sekarang mah. Iya. Tapi mantap itu kopi. Mantap. Iya. Enak begitu. Iya, tapi rasanya enak udah pokoknya itu mah. Ini ya. Kopi Toraja. Jauh. Iya. Jauh ya. Mantap lah. Tapi apa sih lu jelek banget? Perut gua mulus banget ini. Lagi lu mah, lagi orang susah itu kopi mahal, lambung lu kagak kuat minum kopi mahal. Kagak mah, ini mah beda rasanya. Beda apa sih? Embe sama kuda. Gua numpang WC lu mah ya? Ah, ribet banget lagi lu. Lagi mampet. Ntar lu kalau beres itu murah semua isinya. Ah, pelit banget lagi lu. Loh, mau pelit sih? Yaudah dah, gua minjem kain sarung, Man. Ini ambil. Ngapa? Ah, ribet. Toh. Lu makan situ kopi, mules-mules lu, moncor-moncor lu rasain tuh. Aduh. Lu makan tuh kopi tuh, moncor-moncor lu, perut lu. Sampai girang amat. Lu dari mana lu? Beli beras. Mana berasnya? Kagak ada, kehabisan gua. Rojo lele, adanya rojo singa penyakit. Lu memang alasan aja males. Lah, si buluk mana buluk? Ini tiduran aja tadi. Kabur no, perutnya moncor-moncor, gua kasih kopi, gua isiin obat sama gua obat biar keluar semua itu isi perutnya. Kopi gua dihabisin. Sialan, jada gua sebelin lagi, gua isiin dah tuh obat, moncor-moncor dah dia. Mampus biarin dia. Buset, kalau dia tahu mah kopinya gue yang minum, bisa diamuk gue sama bendungan polor. Aduh, di sini aja kali ya, sepi banget nih, enak ini. Aduh. Diem aja kayak benyeng. Cabut ya, sore. Buset, udah begitu dong lo. Iya. Nimbrung begitu dong. Iya. Lu udah. Dua doang nggak seru. Lagi lu mah nggak ada gunanya. Dimari, saya doang. Males. Tidur gua. Jadinya. Buset, suwe amat ya. Ngopi sampai mules begini gua. Kopi apaan kali itu, Iman? Kayak ada suara-suara apaan ini ya? Siapa no? Wah, ada yang berbuat senonoh ini di kampung gua. Pantesan kagak hujan-hujan. Set, samperin lah. Buset, lu teh ngapain? Mules banget gua, boker, ngapain lu kemari? Kira orang mesum, set. Buset, mules banget nih gua boker, habis kopi sama Iman. Terus deh, apa kopi? Kagak tahu kopi apaan kali itu. Kopi yang mana, Teng? Emang lu ngapa kopi? Gara-garanya ngapa? Tahu. Kopi apaan? Tadi katanya gue yang minum kopinya. Aduh. Gue seduhin kopi sama Iman. Abis ngopi, aduh perut gue mules banget ini. Au, kopi apaan itu dikasih sama dia? Oh, kopi yang di meja itu, Teng? Iyalah, kopi siapa lagi? Itu gua yang minum, Bang. Lah, awal lu yang minum. Ya. Si amat lu, Le. Wah, woi. Aduh. Aduh, tanggung. Udah. Terima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan orang tua kami, serta kawan-kawan yang telah mensupport channel kami. Semoga kami semakin kompak ke depannya. Bila ada kesamaan nama dan cerita, harap dimaklumi. Namanya juga komedi ya.